Moin tosamen, ik bün wedder de Harm un vandaag speel ik wedder LS Sümmerplant op Plattdüütsch. Ja, moin. Ik stah hier jüst to kieken. Hier hett Buur Harm de ne'e Kuhn-Spritze haalt. Aha. Na ja, ik heff aver keen Tiet, ik mutt wieder hier. Sünst, wenn Buur Harm hier kummt un süht mi hier rümstahn, denn gifft dat Arger. Ik mutt hier na Feld 11 hen. Dor heff ik Dor is de Courseplay-Helper mit Grubbern fertig. In'n Moment is he weer an Düngen. Ja, egentlich mutt ik jetzt togeven, dat is jetzt en Sprung. Egentlich wull ik jo noch zeigen, wie ik dat bi de Sandkuhle dor, dat Opfüllen doon heff, aver dat gung nich. De ganze Tankfüllung is so ingahn. 2 % sünd överbleven. Wat heet, dat gung nich? Ik heff de Opnahme verbockt, mutt ik togeven. Aver egal. Ji weet ja, wo dat geiht. So. Ah, ik bün doch en Dussel. Na ja, sall Harm sik naher drum kümmern. Ik weet nich, ik wull nakieken, wat ik seien mutt. Ik weet dat jetzt gor nich. Harm hett dat fastleggt, wat op de Feller kummt. Un ik mutt togeven, ik weet dat nich, aver dat sall he denn naher sülvst doon. Wi doot jetzt eerst Sand fohren. Ik stell hum dat Ding hier hen un denn kann he tosehn. So, ik will Sand fohren jetzt. Fein Deel, lett goot. So. Ah, ik fohr völlig verkehrt. Oder fohr ik richtig? Ah, ik bün richtig. So, dat bedüüdt weer frisch Geld. Ja, ik heff di vergeten. Ja, word nich beter. As ik na den Courseplay hensprungen bün, heff ik hum vergeten. Ja, dor köönt ji denn ok sehn, 2 % sünd överbleven dorbi. So. Na, Anzeige kann man gor nich sehn, dor. Gespannt, wat överblifft. Bietje vörfohren. Dat en bietjen Gewicht op de Asse kummt. 3000 blifft över. Blifft immer över, immer blifft 3000 över. Hey, richtig afbagen. Dat is mal ganz wat Nees. Na, ik seh nix. Bliev hier blots stahn, nich weglopen. Ik hool di na. Schiet, ey, ganz vergeten. Junge, de Müh hebb knapp verfehlt. Ik weet nu gor nich mehr, wat dat för letztens geven hett. 39.533. So, denn is dat erledigt. Gah open. Sünst meckern se weer all, wenn ik weer vörfohr. So, blind fohren. Jesses, jesses, jesses. Wenn mi dor nu een entgegenkummt, denn warrt to laat ween. Ja, dat is erledigt. Un wat maak ik nu? Ik hebb Diesel funnen. Nu. Weet ik nich, wat ik do. Eier söken bi de Höhner. Ach, nu weet ik weer, wat ik wull. Ik mutt den blöden Trecker dor noch afholen. Dor is noch en Ei. Alle Eier söcht, ja. Wo is et denn? Hier is et. Ja, mehr kann ik nu ja noch nich utfreten, ne? Ik mutt ok noch irgendwann mal weer hier, na den Nederland dor un mien Dings, mien Hoff oplösen. So. De is fertig, ja. Dor laat hier Buur Hamann naher nakieken. Dat weet ik jetzt nich, wat dor op schall. Den Rest Diesel noch even losworrn, de hier noch in is. De hau ik hier in de Tünne. Hier in disse Dieseltünne hier. Un ik mutt wieder na achtern, wieder na achtern mit de Trecker. Lös? Nö. Wieso klappt de nich los? Optanken will ik de nich. Du sallst losgahn. Ik wüss doch, dat hier de Trecker is. Ja, leve Lüüd, un wenn ji jetzt weten wüllt, wo dat wieder geiht, denn kiekt jo bitte den nächsten Deel an. Dat sall de woll de Buur Harm kommenteren. Ik mutt eerst mal rutfinnen, wat ik as nächstes doon sall. Ik heff ja överhaupt kene Ahnung. So, leve Lüüd, bit dann. Winke.